Rydyn ni'n gwybod mae'r dylanwad unigol pwysicaf ar lwyddiant dysgwyr o fewn y system addysg yw ansawdd yr addysgu a'r dysgu. Nod yr hawl genedlaethol ar gyfer dysgu proffesiynol yw cefnogi datblygiad parhaus gweithwyr addysg proffesiynol, gan ganolbwyntio ar ddarparu addysgu a dysgu o ansawdd uchel. Pan lanswyd yr hawl ym mis Medi 2022, nododd y gweinidog y byddai'n ei gwneud yn haws i bob ymarferydd gael mynediad at ddarpariaeth dysgu proffesiynol o ansawdd uchel, sy'n diwallu eu hanghenion dysgu proffesiynol ac yn helpu i wireddu blaenoriaethau cenedlaethol, fel rhoi'r cwricwlwm i Gymru ar waith, cefnogi dysgwyr ag anghenion dysgu ychwanegol, a sicrhau bod tegwch, llesiant a'r Gymraeg yn rhan annatod o gymuned yr ysgol gyfan. Mae mynediad teg at ddysgu proffesiynol yn elfen allweddol o'r hawl. Mae'r hawl ar gyfer pob ymarferydd, athrawon, cynorthwywyr addysgu ac arweinwyr ysgolion, ac mae'n gynnig cyson y gall ymarferwyr fanteisio arno lle bynnag maen nhw wedi lleoli yng Nghymru. Felly, beth ydyn ni'n ei wneud i gefnogi nodau allweddol yr hawl? Yn gyntaf, mwyn sicrhau dysgu proffesiynol o safon uchel, rydyn ni'n cyflwyno proses newydd ar gyfer sicrhau ansawdd neu gymeradwyo ansawdd dysgu proffesiynol. Rydyn ni yn y cyfnod peilot ar hyn o bryd, a bydd y broses beilot yn cael ei gwerthuso gan banel o ymarferwyr annibynnol i fireinio'r broses cyn ei chyflwyno'n ehangach. Yn ail, rydyn ni wedi datblygu ardal dysgu proffesiynol newydd ar hwb, gyda'r bwriad o ddarparu un man penodol hawdd i ddefnyddio i gael gafal ar ddysgu proffesiynol o ansawdd uchel, gan ystod o wahanol ddarparwyr, sy'n bodloni anghenion pob gweithiwr addysg proffesiynol ac sy'n cefnogi'r daith o ddiwygio addysg yng Nghymru. Dyma fyddwn ni'n canolbwyntio arno heddiw.